Hake bising tui chini ADC area no general slamnan nai tongbai kha PRDC certificate of village council sunyani jaga gram panchayat chui tongbai kha hake mo automatically no chung ADC area o tongmani omo general area o ngai thangnai tuma hamale PRDC ingkha omo kaisa proman ning Tripura ni bo thayo tong amoni bagai permanent resident of Tripura certificate hayake PRDC or je sekjak amtui nyongo hakena saka TSF ni XGS takuk John de Burma old aguli block ni gbangma Tiprasa lukurong ni PRDC ono gram panchayat sekjak bo samani hake 2017 no bo bini PRDC klaimani jagao gram panchayat nei boksajak hake tabuk bo te waise jirania SDM ni bisingtui old aguli block ni ADC area ni gbangma Tiprasa rong ni PRDC ono gram panchayat sekjak nei bo sao ke ADC to gram panchayat mania ADC area bade no village council gal gram panchayat itu mangai tong Kokborok gabo PRDC jefran sotro klaim thangka aboni ang mani phekam dikhe je gram panchayat ni nai gaboni ya golowo same of bosrono jolo mamani ya golowo ang SDM no complaint khai kapru bono saka ke SDM nijino bo chithi rakano jaba boni bulungkha daya bolo reflect khai nang tumuni nai a same bosrono bol exact katal ke fresh PRDC anodi hopi Kokborok apluke ADC village council ini rohka rada monpur ADC village council ini ri rohka amo afru resolve thangka ini tabuk tai ke tab nu khangka ke thanayo poijna ro bosoror 2024 sini o olagatula block ni borok PRDC klaim thangka same tab nu kha gram panchayat ini nai nujau kha reflect thaijak inke abono tin mia je applicant rok bai thangai nai SDM thangai kok salake bono chithi raka prai aregon an kok salake bai SDM rok bai SDM prai aregon kok salake oi susno ti nai kamot already 2017 se nalo sajak judi boni clerical mistake to khake bon data out nuyan to khaba amo judi clerical mistake to already sadano rectify klainani kintu same repetition ng feel katamo din bosor tayo so ni parang no same thong mia data collected collect hai mani 2022 ba same gram panchayat ni kasari roka ya 2019 ka ke 19 ka ke village council no apro amba an to approve amani kamo hake nota mun kha mia kop salamani ya lobo boro ba su check khai na kya su argument bong na kya ike abon tabuk sana men ke hai no joto Tripura nai tongai ro takhup khoro nai tongai ro norni PRDC nor check khai nai di nongni PRDC o tam sija gram panchayat na ADC village council judi gram panchayat ing tong hangke abono thangi SDM o thangi nor complain di ngi khang bai kurung mano tam bai ke ADC area wo kun difon gram panchayat ngi mania kamo general sing khopjak thangka sungno tabuk sini je all agatla block chaita village council already general chaos ni bote hangka ke kamo high system babe system khlainai suno general area tlang tong kintu sungabo unaware sung semi abaroro hanbon tini ever mark khlainan namani kabono tabuk saka tabe SDM no chithir ka SDM borok chithir hotu DM no amo yaglang DM no chithir nai DM ko box khlaina isus no tinai amo to waise ya waini ya sung check khlai tong isi tam miar borba sui nai men tam nukha ar judi NIC bar boni portal nai khake service plus di portal thai nai khake sing ar type tong bo type ni ADC area ni sini ki ADC area bo kusgri bumu general area ni was bumu khobjak boni system of computer ang te khake tlang jai tong gai ni babino boro kok salai mani yak lo boro chithi rona tong sau tabuk bong thani bo boro khemi abo karo NIC ka bo kaisa digital computer dia jeb system khemani am boro rectification khane daily bo ma pa tong nai am ke haken senior mo je tlang jang tong sing saimani tabuk PRDC kha jon sai kaisa nang khumani important document singamo saimana nam omo si sungno sanai saya je PRDC sungno sanai saya nang bo jani borok hake khana ba kena norok
Amono nong ni PRTC bod norok tabuk check khlainai di village council da sijak tong na gram panchayat hini sijak tong hakai amo automatically no amo general area wo ngi thangnai nong ni amo ni bagai bong ni pala bong ni je wan chumung thinking bong ni borok ni tabuk kwbangma Tiprasa rok je ADC area wo tongi tongmani amono bahai general area wo tlangnai ni bong na amo bong ni plan tai borok jusino a jaga rong no ADC area ni general area watlang ma hakai o jaga o je o general area ni borok rok kwbangma o ADC je jaga khali tongmani amo a jaga o borok tongoi tongpai manu haike amoni bagai norok bo kwbangma je Tiprasa tongnai rok Tripura ni borok rok norok check khlaina din nongni PRTC haike jusino gram panchayat ni sijak nuk hakai nor a jaga o amono change khadi tuma hamale village council ni sijak esa porjento chung ADC area bisingo khobjagya gakai chung chini a je tongmani thaise general o khobjagya thangsina hake o video no jo to Tiprasa rong ni thani no share khadi tuma hamala om belai khe nangkongmani video o information belai khe nangkongmani ang o video no views ka tho na kaya tho ang omono khlaikya tuma hamale om belai khe important chini Tiprasa rong ni bagai hake tinin video amsuno kha norok joto no khulumbai kya hambai